Әлі жолдамыз осында. Бонжорно, да? Бонжорно, да. Бонжорно, we are in the Italy. Это колледжи, да? Колледжи. Да. Сонда қалауы, қалашып кішкентай тоже. Теніздің шетінде. Көлес жоғалды әлі. А, амно. Кассы порцелетта өтіп барамыз. Кассы порцелетта? Да. Ну, сонда интересно. Көлес жоғалды, ага. Интересно тоже, как всегда. Церковьдер, мынандай соборлар, ага. Мына кісілер, құдайсыздасын өтіп атыр. Өткізу керек. Алдымызда автобус тоже. Сондай флажоктар ма сонда? Тоже, как всегда, үйлер даже аса кішкентай болмаса да. 5-6 этажды, тут тоже әртүсті, как всегда. Розовый, сарылау, оранжевый. Блин, ну, молчу, видимо, оларды этот заставлять етеп. Растет, yeah. Я специально поддерживаю сондай түсті. Әдем бұл, настроениесі бұзылмасын деп. Я? Yeah, что? Что, и по крайней мере, да. Теніздің қасында, осы бір жақтан, екінші жақтан қарама-қарсы таулар, прям, блин, қалай тұрмайсың осы жерде. Я. Что? Что, сол үшін Италия, есть Италия. Жай ғана бір вроде как-то танымайтын бір кішкентай қалаларда өзі деді әдемі. Я, порттың жанында ғой. Ой, теңіздің жанында ғой. Ну? Порт қалалар сондықтан әдемі. Я. Осындай прям әртүрлі нелерді прям ерінбей қойған, я. Мхм. Краскасы либо шықпай ма білмейм, я что-то түсінбейм, күшті краска ма либо постоянно, да, либо постоянно обновлять этот шар, білмейм. Но автобус вообще нагло. Полиция есть? Да, пожалуйста.